Nau mai ki whakamiere. Nau mai ki whakamiere. Welcome to Whakamiere, our podcast where we share our Māori translations of stories. And welcome back to Te Kirimatarau Mīharo, or Oz. Today we look at Te Upoko Tuawha. As Toratī, Tautau and Te Korauwehi continue along Te Arapere ki Kōwhai, the yellow brick road, the journey begins to change. The path grows rough beneath their feet and the land becomes quieter, lonelier, and far less welcoming than before. Along the way, Toratī learns more about her new companion, how Te Korauwehi came to be and why he longs so deeply for a brain. As the road leads them onward, the open fields give way to something darker, a thick ngahere, where even the light begins to fade. But they still press on. Nā reira, kia hāna nā tenoho, whakarongo mai, ia tātou e koke ana ki te ngahere pōuriuri. Te Kirimatarau Mīharo o Oz, Upoko Tuawha, te huarahi rā te ngahere. Pau ana ētahi haora, ka pūhunga haere te huarahi, ka uaua haere hoki te hikoinga. Nā kona iri te tonu ai, te tatu a te korauwehi i ngā pereki kōwhai, i tino tore hape. Tērā tonu ētahi wā i pā karukaru, i tā mō katoa rānei. Nā kona i mahua mai ko ngā kōhao i peke atu ai a tautau, i tai āwhio ai te hikoi a Toratī. Mō te korauwehi, he koreroro nōna, ka tika tonu ke tāna hikoi, ka tōtika atu ki ngā kōhao, ka taka katoa ki ngā pereki Mīharo. Ki hai ia i mama i tēnā. Ka hāpaitia ia e Toratī, ka whakatūngia anō ia, i aia e katakata hoki ana ki tana hauata. Kaore rawa ngā pāmu o konei i te akina paitia pēnei ngā pāmu o mua rāno. Kua toru iho ngā whare me ngā rākau hua rākau, me te aha anō, ka tawhiti ake ana rātou, ka karukaru, ka moke hoki te āhua o ngā whenua. I te tūhoetanga o te rā, ka noho rātou i te taha o te huarahi, tatanei ki tētahi mimi. Ka whakatuwheratia e Toratī tāna pākete, ka hau hakea ai ētahi parāwa. Ka hoatu ia i tētahi wāhi parāwa ki te korauwehi, engari ka whakahengia e ia. No hea hoki au e hiakai, hei tāna. Me te aha, e wai maria ana kua pēnā au. Tā te mea, kua peitatia noatia taku waha. Ki te kūtia e au tētahi kōhao e kai ai au, ka puta mai ko te hei i o purua ai au. Nā whai anō, ka anu te āhua o tōku upoko. Ka kitea paitia e Toratī te tika o tēnei kōrero. Nā reira ia i tūngau ana ke ai, i kai tonu ai i ana anō parāwa. Menga mai tētahi kōrero mou me o whenua haramai, tā te korauwehi, i te whakamutunga o tāna kai. Nā reira ia i kōrero ai, mō kānahi, me te kiwi o ngā mea katoa o reira, me te āwhiowhio i heria mai ai ia, ki tēnei whenua koroke e kia nei, ko Oz. Ka āta whakarongo te korauwehi, ka ki atu. Ka rea i te mārama, ki tā uhiahia, kia wahi i tēnei whenua waiwai Kia hoki anō ki te whenua maroke, kiwi anō hoki, e kia nei e koe, ko kānahi. He kore no ōroro i pēnā ai, tā te kōtiro whakautu. Ahakoa pēhea nei te karukaru me te kiwi o tātou kāinga. Hei tā te tangata kiko, kaore he painga i te noho i reira, ahakoa te waiwai o whenua ke atu. Ka hore he painga i te kāinga. Ka pūhoto te korauwehi. Ana, kāre kore te mārama nei au, hei tāna. Mehe mea i opurua tō kanohi ki te hei pēnei tōku, kua noho kēpea koutou ki ngā whenua ātāhua. Kua kore hoki he tāngata i kānahi. No kānahi kē te māngari kua whairoro koe. Kōrero mai tētahi Pakiwaitara, ia tāu e whakatāna, te uinga a te tamaiti. Ka hahani tā te korauwehi tiro atu ki aia, ka whakautu ai. Kua poto rawa tōku ao, nā reira e kore nei au e mōhio pūnei ki tētahi pakuaha. Ina tahi rā noa nei au mahia mai ai.
ko tauhau katoa au ki ngā āhuatanga o te ao I mua I tēnā. Ko te waimarie, I te mahia mai o tōku upoko e te kaipāmu, ko tētahi o āna mahinga tuatahitanga, ko te peita I o kutaringa e rongo ai au ki ngā whakahaerenga. He tauwhena anō I tōna taha, ko te rongo ngā tuatahitanga ōku, ko te kaipāmu e ki ana. I nā te pai o ēnā taringa neha. Kāri te tōtika, tā te rā nō. Hei aha, tā te kaipāmu, he taringa tonu. Me te tūturu hoki o tēnā. I nāia nei ko ngā karu, tā te kaipāmu. Nā, ka peitahia te Kirimatau. I te otinga o tēnā, ka Mīharo taku titiro ki aia, me ngā mea katoa e tai āwhio ana. Tā te mea ko tēnei taku kitenga tuatahitanga I te ao. He karu pīwari tēnā, te whākia te tauwhena, te mātakia I te kaipāmu. Ko te peita kikorangi te tai tika mō ōna karu. Hei tāku ka paku nui ake taku hanga I te mea anō. Hei tā te kaipāmu. Moti ana te karu tuarua ka pai kē atu taku kitenga I tērā o mua. Kātahi ka mahia mai e ia tōku ihu me tōku waha. Engari ki hai au I kōrero tā te mea I taua wā kāre au I mōhio ki te mahia te waha. I ngahau katoa au I te mātaki I tā rāua mahi mai I tōku tinana me ōku ringaringa me ōku waiwai. I te whakaitanga I tōku upoko, āna I uma kūkupa katoa au. He whakapae nōku kua ori te pai au ki ngā tāngata anō. Ka tere te mataku o ngā korau I tēnei, hei tā te kaipāmu. He pērā tonu ia I te tāne. Eki, he tāne ia, tā te rā atu. I whakai katoa au ki aia. Ka kawea au e te kaipāmu I raro I tōna ringa ki te pātiti kānga. Ka whakatūria au I runga I tētahi pou teitei, te kitea ai au e koe. Mea rawa ake, ka hi koe atu rāua tahi ko tōna hoa. Ka waiho kaunua I ahau. Ki hai painia e au taku whakatahangia pēnei tia. Nā reira, ka ngana au ki te hi koe atu ki a rāua. Engari, kaore oku waiwai, I tai atu ki te papa. I mate au ki te noho puku ki tērā pou. I nā te moke o tērā ao. He kore nō ōku whakaaro, nā te mahia mai ōku I nā tatatonu iho mai nā. He tini ngā korau me ngā manu anō I rērere mai ki te pātiti kānga, engari I te kitenga mai a hau ka tiu atu anō e nā. He pōhehe no e nā, he tauwhena a hau. Ka mutu I hari a hau I tēnei, anō he tangata hirahira a hau. Ka taka iho te wā ka pātata te rere mai a tētahi koraua korau ki a hau. I te āta tirohanga mai āna ki a hau. Ka tau mai e ki tōku pokohiwi ka ki ai. Pēnei au I pōhehe tērā kaipāmu. Ka whakaheaheatia au e tēnei mea rori. Me he korau mōhio, kua kita e ia te opurua kētia ou ki te hei. Kātahi ia, ka peke iho ki ōku waiwai. Ka kai I ngā kānga katoa e pūnaunau ai ia. I te kitenga a ngā manu anō I te korenga ōna e raruraru I a hau. Ka haramai hoki ki te kai I te kānga. Nā reira, ki hai roa, ka karapotia au e te mahia te manu. I pauri au I tēnei tā te mea koea tērā ko te tohu o te korauehi koretake. Engari, he oranga ngākau I tēnā korau, me tāna ki mai, me he roro kē I tō upoko, ka pērā tonu koe ia wai ake nei, ka pai kē atu I ētahi. Ko ngā roro anake e whai hua nei I tēnei ao, aha kua korau mai, tangata mai rānei. Ka wehe ana ngā korau, ka whakaarohia tēnei e au, ka whakatau kia whakapau kaha e whaia ai ētahi roro. He māngari nōku I hara mai ai koe, I tangohia mai au I tēnā pou. Hei tāu ka re kore ka tukuna mai e te Oz Mīharo ngā roro hei tā tāua tāinga atu ki te Tāone Kānapanapa. Koea te tumana ko, te kōrero ngā kau nui a Toratī, nā tō āwangawanga ki te whai ena. Ai, mārika, e āwangawanga nei au, tā te korauehi whakahokinga. E manawarau katoa nei te āhua I te mōhio he poro heha ahau. Āna, tā te kōtiro, hoa ke tātou. Nā, ka hoatu ia I te pākete ki te korauehi.
Kua kore he taiapa I te taha o te huarahi. Kua tuaranga te whenua. Kua kore e tiritiri. I te tōnga haere o te rā, ka tai rātau ki tētahi ngahere nui, ki reira mā totoru ai te tupu o ngā rākau. Nāwai, ka huihui ngā peka o tēnā ki runga ake I te huarahi pere ki kōwhai. Kua tata pō katoa I raro I ngā rākau. He au kati no ngā peka I ngā hihi. Engari ki hai ngā kaiāmi o I tau, ka koke tonu kē ki te ngahere. Ina toro tēnei ara ki roto, me puta hoki, tā te korauwehi. Kei te rātu pito te huarahi nei, te Tāone Kānapanapa. Nā reira, me whai e tātou a hakwa ki he haere ai. Kua mōhio te katoa ki tēnā, te kia Toratī. E me ana koe au e mōhio nei, te whakahoki a te korauwehi. Ina mate a ngā roro e mōhio ai, kua kore ke au e whāki. Pau ana te āhua kotahi haora, ka mimiti haere ngā hihi o te rā. Nāwai ka tatu rātau I te pō uriuri. Ka are e oti a Toratī te paku ki te itaha. Engari, e oti katoa I a tautau. He hō miromiro no ngā karu o etahi kuri I te pō. Hei tā te korauwehi, ka pēna hoki tāna kitenga I te rā o waenga I te rangi. Nā reira ka puritia tōna ringa, ka pai te hīkoenga. Mena koe e kite I tētahi whare, I tētahi wāhi rānei e pau ai te pō I a tātou, hei tāna. Me whāki mai tā te mea e tino manawa rau nei te hīkoe I te pō uriuri. Mea kau ake, ka tau te korauwehi. Kei te kite au I tētahi kāreti paku kei tō tātou matau, tāna whāki. Kua hangaia ki ngā kōporo me ngā peka, me haere tātou ki reira, ai rā te whakahoki a te tamaiti. Kua pau katoa te hau. Nā reira, ka arahina ia e te korauwehi rā ngā rākau kia tai rā no ai ki te kāreti. Ka tomo atu a Toratī ka kite ai tētahi moenga rau maroke I tētahi kokonga. Ka kotahi atu tāna takoto iho, ko tautau I tōna taha. Ka parangia e te moe au. Engari anō te korauwehi, no hea ia e ngenge. Ka tū I tētahi atu kokonga, ka ātatāria te hiinga ake o te rā. Tēnā rā koe I whakarongo mai I te rangi nei. Thank you for listening to Whakamiere. If you'd like your own copy of today's story, you can purchase digital versions of all our Pakiwaitara, including individual chapters of Te Kirimatarau, Mīharo or Oz, over at the Whakamiere Patreon page. Just head to the shop tab where you'll find the full Pakiwaitara collection. Whakamiere is proudly ad-free with no sponsors, which means everything we create is made possible by our Patreon whānau. Every bit of tautoko helps us spend more time creating, sharing and growing te reo Māori through this kaupapa. We're working hard behind the scenes to bring you even more Pakiwaitara as soon as we can, and your support helps make this possible. If you're a kaimahi arekura, kohanga reo, puna reo or school here in Aotearoa, you can get free access. Just email whakamiere@gmail.com from your staff email account and we'll send you a link. For everyone else, subscriptions start at just $6 a month, giving you early access to every episode of Whakamiere, downloadable PDFs, access to our supportive Reo Māori community, exclusive merch, and our full catalogue of over 150 episodes. To our Patreon supporters, he mihi tino nui kia koutou. This podcast exists because of you. If you've enjoyed today's episode, please consider leaving a rating or review on your podcast app. It helps new listeners find Whakamiere. Or better yet, share your favourite episode with someone who might be on their own Reo Māori journey. Ko Taurapa, e nui nei te mihi ngātu, hei ākua nei e hoa mā.